Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi konse kumene muli. Pali zinthu zina zimene zimapangidwa pogwiritsa ntchito mkwiyo wake olakwika. Pali zinthu zina zimachitika kamba kakusalingalira moyenerera. Lero kuli ma demonstration kunzuzu, ndipo mademowo akuchitika chifukwa choti AMEC akukakamira kugwiritsa ntchito smartmatics zomwe sakugwirizana nazo anthu ambiri, kuphatikizapo andale otsutsa boma, angakhalenso mabungwe oyima pa okha, ma activist ndi ena. Komano zomwe zikuchitika pa mademo ndi zomwe anthuwa amakamba pali kusiyana kwakukulu. Kusiyanako nako, anthuwa anafika ndithu pamalo pena apezapo pali mafraki achipani cha MCP athotholapo zonse. Komanso atayenda ulendo wina akapezanso pena pali billboard yo ndi ANIF yo anayikapo nkhope ya Chakwera ndi kulembapo nkhani zawo potengera ndi mmene agwirira ntchito tisayiwale paja kuti boma inadzakhululukirapo ngongole ya ANIF. Motero ndikhupa kuti chikwangwani chimenechi kapena kuti billboard imeneyi inali yokamba zinthu ngati zimenezo. So now tatiyeni tuone nkhani yonse apapa ikuti bwanji. Mademo akunzuzu, anthu ochita zionetsero atachotsa mbendera ya chipani cha Malawi Congress, anthu ochita zionetsero zodana ndi makina a smartmatic ang'amba chikwangwani cha bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF, chomwe pali nkhope ya mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Makathi Chakwera. Popita pa chikwangwanichi chomwe chili pafupi ndi roundabout ya pa Clock Tower, anthuwa amayimba nyimbo yoti tiyime tichotse Chakwera. Pakadali pano ulendo ukupitirira atang'amba chikwangwanichi wolemba Haron Bwanali. Okay, nkhani kuti muyionesese Amalawi anzanga. Chachosedwa cholo ndi chikwangwani chimene chinagwiritsidwa ntchito misonkho yathu ife Amalawi kuti chikidwa amenepo. And chikwangwani chinechonse mukamachiona munsewu chaboma ngakhale cha private, zikwangwani zambiri mwa izo zimalipiridwa mwezi uliwonse. Nde apo chang'ambidwa, and kung'ambidwa kumene koko agwiritsanso ntchito misonkho yathu kukapanga fix chikwangwanicho, ndipo azipitirizabe kumalipira mwezi uliwonse. Angakhale kuti sapanga fix lero kapena mawa, koma still mwezi wina uliwonse anthuwa adzilipirabe ndalama, ndipo ndalama zimene azilipira ni misonkho yathu kulipirira chikwangwani chimene chocho. Mwina ena nosimukudziwa, mukapanga bwinobwino cheke mukapeza kuti kuli mamiliyoni ambiri. Mamiliyoni amenewo akugwiritsidwa ntchito, it's about 13 to 15 million pa mwezi imene ikuonongedwa kungolipira zikwangwanizi, ndipo ndi contract. Ndipo khala contract sutangangosiya basi kulipira chifukwa nkhani ndiyoti amene aononga ati chikwangwanicho ndi anthu anomwe. So ngati mukufuna kuti tikonzenso tikachiwike ndi ndalama zina, imene isi vuto yawo yayi. Or else agwiritsa ntchito a insurance. So insurance kuti igwire ntchito agwira, koma agwiritsanso ntchito ndalama zomwe zikutchedwa kuti ni misonkho ya Amalawi, zomwe Amalawi ambiri akudana nazo kuti misonkho yawo izikagwira ntchito malo osayenerera. So tili pa nkhani yomweyo ya zionetsero kapena kuti mademo. Ku Blantyre lero linonso kulinso mademo, and mademo amene ali kumeneko ndithu ayapangisa mademo ndi rasta. Okay, kapena kuti marasta mani, ndipo
theme kapena kuti title ya mademo awo akunena kuti One Love. So malastawa amademo awo akupanga pa nkhani yofuna kuti andale onse akuyenera kutengapo mbali kumaletsa mchitidwe opangirana nkhanza kundale, mchitidwe omanyozana kutukwanizana. Apa ndikuona Moses Kunkuyu ali nawo pa mademo amenewo, ndikuonanso apa pali Jomo ali nawo pamene popo, ndikuonaponso pali Norman Chisale ali nawo ku mademo amene akupangisa marasta pa theme yoti One Love. Andiwowa akupanga ndithu mademo awo opanda kuononga chinthu china chilichonse, opanda kupasula china chake. Ndi pa mademopa pali andale amene tikamanena kuti andalewa amadyera limodzi, amachezerana, tangoganizana kanakhala kuti amene wawa amapushana ngati mene amapushanirana anthu am'mudzi. Chisanzo ndipereke kumudzi ngati kulowa Shiroko, andale kumene koko amanyozana ndithu tukwanizana, zija zonena kuti sangakhalenso malo amodzi kudyera limodzi. So imagine akanakhala kuti onsewa zochita zawo akuzichita motero, ndekuti akunkuyu ndi Norman Chisale akanakhalira limodzi lero lino, ajomo awa akanakhalira limodzi. Jomo ndi uchatu amene anamenya munthu atavala chovala cha MCP ku Blantyre mumsika wa Limbe. That was 2019. Anamenya munthu ndikumuuza kuti usazabwereso musika muno utavala chovala chimene cha MCP. And alinawo pompa akunkuyu ndi awa anathamanga ndithu mundilandi, thamanga ndithu after kupangidwa attack. Achisale ndi awawa sikuti aliye mwezi omwe uno ndithu anali nawo pa zipolowezi cha mene minibus inaotchedwa pamponera, if I'm not wrong, akuchoka ku Nshisi ngati usali kunchewu, something like that. Anapangidwa chipongwe ndithu and how ali limodzi. So tikamapanga zinthu anyamata, makamaka achinyamata anzanga, pomapanga zinthu zimene tatumidwa ndi andale, tiye tisamalitsitse, chifukwa zinthu zina zimene amatituma andalewo iwo usangatume anawo kapena usangalole anawo akapange nawo zimene. Chisanzo ndikupasani chisanzo kuti pa mademo onse amene akuchitika palibe mademo amene namvapo kuti amene akutsogolera mademo mwana wake alipompo kapena mkazi wake alipompo, penanso m'bale wake amene kuti alipompo sinnamvepo iyayi. Koma ife timakhala busy kalikiliki ndithu kuthamangira nawo kupita kukakhala nawo pa mademo ndikupanga ziwawa mwamtimabe, muonongera wina wake business yake, kuononga ndithu msewu chonsecho, msewu umene ungaonongedwewo kuti uzakonzedwe zifunikanso misonkho yathu. Kena kuti sadandaulaso kuti bome uweza msonkho, no, zakhala kuti mavuto utaawonjezera, mavuto achuluka, motero akuyeneradi kupanga zimenezo ndi cholinga chofuna kuthetsa vutolo. Ndeno tiyeni titasamala, tisamapange zinthu motero muyayi. Tikuyenera kusamalitsitsa zinthu zathu tiziyendese bwino, osati mwanchina mbalala. Ine ndikusireni pomwepa pamene ndikubweranso ndi nkhani zina, koma ndisanapite lero ku Nsanje lalanje MCP kupangisa ma primary elections and ndithamangira nawo kumeneko ndikakwanise kujambula ndithu mwambo onse umene ungachitike kumeneko, ndikubwereserani malizatsi oyenerera okwanira mu nthawi yake. Pamene ikamati 1 o'clock ndikhala ndikufika ndi nkhani za anthu amenewa zomwe zikuchitika kuma primary elections. Pangani subscribe, share and comment, ti zambiri samakuphonyeni. Zikomo kwambiri. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers.
Mpongwepongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.